In Lawag, the spirit of a kalesa is a legacy, a pride, and a living symbol of a city's soul passed down from one generation to the next. In this story, the spirit of a kutsero refuses to be left behind. Iti pusek ti maysa nga ili anabayagi na syudad, kita tapay laing dagiti kas agkumkumpas adanapeg ti saka dagiti kabalyo kadagiti kalkalsada na. Ngagoy-goyot kadagiti kalesa apaglugluganan dagiti tattao nga itjay itortorong ti maysa a kutsero. Adamit maysa nga ubing agnayan ti Brian nga naisem nga masudeg kadagiti kabalyo ken kalesa. Dakkel unay ti panagrem na ken ni Lolo na Jack amay sa kutsero. Mawigbig anateneb ni Lolo Jack kadagiti ado taw-tawen iti trabaho na ket nairuam asumarsarang iti angin todo ken lawag ti init. Patyan ni Brian aday ti ketawid ken kanawidan tayo nga ditay kumaipalubos nga kupas ti dayaw ken panagreem tayo iti maysa a kutsero. Kita, may matangan tayo, dagiti ragsak nga aglolo. Agkalugan iti kalesa anaarkusan. Nanggayan tayo nga rod, iti dayo tayo atawen tintay panagpiesta. Ken na indaklan para kadagiti kalesa. Agtalinae di tarigagay nga agbalin akas dagiti naganak tayo. Amang padayaw iti biyag anabiyagda. The Pamulinawen Festival of Lawag City. Tang! Kumusta't Aldoyo? Ay, nagbannog. Maudi da ito'y ang pasada ko na po. Kasano nga ro ni Roberto? Ay ket, kapilitan, ila ko tayton. Tatang amokon. Syaktot mangituloy. Agbalin na kutsero. Ay na, haana po, nagrigat di agbaling na kutsero. Ingkag ka itruot, narigat, nabara, batalimudaw ka. Kaya mga ta? Ay natang, kayak dayta. Dayta kabalyo, tumakiday ta. Nabangsit, nadangro, manusam nga ta. Ay natatang, that's so easy. Pamulinawen, may suking tengang man, toyo masaso,
Amo mapo, ti kutsero, ang kapulos nga bumaknang. Sagpipiso laing ti masapulang. Tatang, iti importante, baknang katipuso, urehaan ti piso. Apo, hamukad kayat latan ngagbaling nga inhinyero, pulis, wenno mestro. Tatang, madikan tumadanagan. Tasyaktot mangituloy, iti pagwadan. Kastay ko namon lolo, gameng tay detoy alawagenyo! Alarod apok, intangarod makifestan.